Nining Jo Acholi, welcome back to Chaka gi Leb Acholi segment me Chaka gi Kang. My name is Jacqueline Ikang Okot. Welcome back to the show. Welcome back to the platform to learn about Acholi, Acholi people, Acholi history, and anything related to the Acholi people, including who they are as a group, the different subgroups, clans and subclans, where they came from, how they migrated, and where they used to reside, and now where most of them are currently settled as different under different identities as mature, either in South Sudan, present day South Sudan, or in present day Uganda, in the northern Uganda region. I'm not reading in this session, however, I'm going to read a brief snippet. I wanted to show you guys a map of where Paloa is located, and this was in response to a question or a request by one of our followers, Mr. Amos Olak, if you're watching. Yesterday, I was going over the map of Acholi territories in present day South Sudan and present day Uganda, and he was asking about Paloa. However, when I saw the comment, it was kind of late. So I wanted to do a recording. I'm not going to read about Paloa today. I'm still in the process of reading about the Pajok people. They have many subgroups and Pajok territories to the left and Pajok territories to the right. I'm still reading about Pajok territories to the left. I read about Abolto, Biri. I'm due to read about Pagaya. I was going to read about Pagaya tonight. But I wanted to briefly show our audience where Paloa is located. I believe once I'm done reading about the Pajok people and the Pajok territories, I will jump and read about other clans in Acholi. I may jump ahead and go to Paloa. I may jump and read about Panyikwara or Omea or any of the other clans within the Acholi tribe of South Sudan, present day. But I wanted to go ahead and show our audience, and especially Mr. Amos Olak, hope you're watching, where Paloa is located. Before I do that, I wanted to read a brief paragraph from the text that I've been reading by Saturnino Nala regarding where Paloa is located, Gang me Paloa. I hope you understand Acholi and I hope you speak Acholi. I'm going to read it in Acholi, and if you don't understand, I can translate that into English so you can understand. And then I'll go ahead and show you where Paloa is located on the map. And I think the writer does a great job explaining where Paloa is located, what surrounding communities there are in southern Sudan. And so we can pinpoint it on Google Maps or on yeah, the Google Maps using satellite. So we can zoom in to see the different communities within the Paloa region. Okay, now I'm not going to take too long because I really wanted to read about Pagaya tonight, but Pagaya, the reading is a little bit lengthy. So I'm going to just read really quickly about Gang me Paloa, okay? The Paloa people, where it's located, okay? And I'm going to read this later, but for right now, I just want to share this with you. So, Laco oco ni ngani, Mr. Amos, I hope you're watching. My young brother there, I think you're from Paloa, but you were asking about Paloa. So this is what the writer said where it's located, okay? Gang me Paloa, Laco oco ni ngani. Tye gangi angwen. Oh, let me turn off my intro here so you can understand and hear me. Okay? So regarding Gang me Paloa, Laco oco ni ngani ni tye gangi angwen ma orumo gang me Paloa. Man aye Oboo gi malo or to the north, uh, Pajok gi yo tung poto ceng to the west, uh, Lokung gi piny or south, ka Katire gi yo tung uh, Nyanyo east. I think he meant Nyango east. Tekwaro pa Acholi waco ni wang lobo mi Palwa gi Oboo tye i Kulu Lianga. So Oboo and Palwa meet at Kulu Lianga. Okay? And then wang lobo mi Pajok gi Palwa kono tye i Kulu Lerwa. So Pajok and Palwa meet at Kulu Lerwa. Okay? Kabedo ma gilwongo ceng gi dwe. Okay? Ka ma lwongo ni ceng gi dwe i Palwa. Okay? Tye i Palwa. Okay? Ento kabedo ma gilwongo Bericeli, wala Bericeli, tye i Pajok. Munu ka ma girwatte iye where those two communities and territories meet, Pajok and Palwa. On one side is the town or a region called Chengidwe on the Palwa side, and then on the Pajok side is Berceli, wala Berceli. Okay. Now, wang lobo mi Palwa gi Lokung tye, what do you think it is? Leave your comment if you heard what I was saying earlier. Yala ka wang lobo mi Palwa gi Katire kono tye ka, if you remember, before I show you where it is. Okay. Palwa tyen lokke ni ango? Do you know? This is to anybody who's watching. But Amos, do you know? Do you know where it's located? And do you know what it means? Do you know what Palwa means in Acholi? Lacoli ocoyo ni ngo? Palwa tyen lokke ni lutino nyo likwayo pa Rwot Alwa. There was a chief named Alwa. This is the person that led the Palwa people. They call Palwa because they were led by Chief Alwa. Pa Lwa. Okay, they belong to the Lwa or Lwa chief. Okay. Yala ni ngo nyo yo macek Palwa tyen lokke ni lwak pa Rwot Alwa. Okay. Yala jo Palwa tye gi dog ot matino aboro kit man. Okay, these are different subgroups and I guess you can say communities within Palwa. There's 8 of them. And he lists what those are. He says Palwa, Amicha. Now, you can correct me if I'm pronouncing these incorrectly because I'm not too familiar with Palwa. Now, he listed all 8 communities within Palwa. He said Palwa, Amicha, Koyo Pa Abe, Pa Be, okay, Lamarati, Agata, Omere, Lobone, gi Isoro, well, Isore, Isore. It's the first time I'm hearing about these names, but I know about Lobone. Why? Because my dad, when he goes to South Sudan, he likes to go to Lobone. He's been farming in Lobone. For some reason, I thought maybe because we're from Lobone. We are Patanga, we're not from Lobone. I wondered why he was always going to Lobone to go farming if he's not from Lobone. So he always goes to Lobone. He was living there for some time and he was farming in Lobone, but he's not from Lobone. So I know this name, Lobone. And it seems like a lot of the names sound more so like Lotugo. You guys are closer to them anyway in that region. We have Pajok to the west, and you guys are towards Lotugo and Aba in that area. So these names are a little bit unique. I have not heard of them before, besides Lobone. So the 8 names are Palwa, Amicha, Koyo Pabe, Walapabi, Lomarati, Agata, Omere, Lobone gi Isore. Isore? Isore. Isor. I don't know. I'm not so sure. So I'm not going to read about Paloa fully today. I will jump ahead later and read about Paloa. But right now I am in chapter 12 reading about Pajok, and Paloa is in chapter 16. Okay. Before I go and show you the map, let me read briefly what he is saying about Tim Mi Paloa. Okay, Tim Mi Paloa. Jo Paloa tye ki tim aryo keken. I don't know if that has changed, whether that has changed since he published this research or his book. So tim tye aryo keken. Man aye tim Akwero gi tim, is it Liwa or Iliwa? Ento gin tye ki got angwen, jo Palwa tye ki got angwen. Man aye got Oluku ma tye i tim Akwero, okay, got Iwala or Iwala, Iwala or Wala, got Acen gi got Loboki, Loboki. Okay? I kom got angwen pa jo Palwa, dano wa, dano woro got aryo keken. Okay? Got ma wuworo ni ngo ni? Okay, co ni pien got man ka lwak openyogi gin mo, en twero miyo, en twero miyo ne. Got aryo man aye got Oluku, Oluko gi got Loboki wala Loboke, Loboke. Okay, you can also correct me if I'm pronouncing that wrong. Apoy. Yala ka ngoni la kut siriba nyo chiriba mi tim pa lwa rodo got man tyen acel i mwaka acel lokuru chiriba ne once a year i got man. Okay, so they blow the trumpet and I guess annually i got man eh. Lok mi rodo got man naka jwi gi timo i oro. So once a year i oro, or I guess that's fall, if I'm not mistaken. I kin dwe mi apar wi acel gi dwe mi apar wi aryo. So oro is what? It's not really fall, it's more so like winter cold season, I guess. Dwe apar wala apar get it. Well, maybe I'm using the wrong context to explain it right now because I haven't experienced that. So in November or December, they like to blow the siriba or chiriba, the trumpet, I guess. If we got two man, got oloko. Okay. Ayela ningo gi got loboki. Okay. Ko cho ningo dwa dwa iloba chuli naka jwi gi dwaro i dwe mi acel nyo kwede i dwe mi adek. Ladit yubo got aryo man i anyim dwa pi lok adek ma pire tek. Mi acel wek raa pe ongol co, mi aryo wek okel yot kom bot dano, ka mi adek wek winyo pe wek winyo pe ocam bel i dwe mi pur. Dwan waco ni i nino ma lodiro tye ka rodo got man, cik okwero ni mon myero pe what? Oting kidi oting kidi. Mi aryo cik bene okwero ni i nino man dano myero owor ata. I nino man bene lodiro keto awobe i yo ducu ma donyo i gang pa lwa. Wek gin onen ni dano ducu tye ka gwoko cik. Lodiro dong omiyo twero mi mako ngat mo keken ma tye ka turo cik bot awobe megi. Dano ma omako culo fine, I don't know what that is, nyo pot Pwod ma wel twero bedo dyel, pwod ma welle twero bedo dyel, gweno, nyo rubia, cente. So iculo fine. Iculo fine. That's what he means. Fine. Oco gilabacul. Okay, iculo fine if you violate any of these cik. Okay, iculo gi ngo dyel, gweno, nyo rubia, nyo cente. Money. Okay. Ka labal dong peke ki jami mege ma waco-ni, lutino awobe kwanyo wa tyene nyo tong mere woko. Ka kono dano man ma omako ni obedo ngat ma paco, dok en peke ki dyel, gweno, nyo rubia, En twero culo pwod mere gi atuku acel me bel. Pi lok man, i nino me rudo got, dano ducu gure tyengi, guru tyengi, nyo ka ludito ma ocito ka rudo got odwogo paco. Cik kwaro pa Acholi waco ni jami ma gijoko i nino me rudo got, lwak aye moko nino ma myero dano ogure kwede ka camo jami man. Cik kwaro okwero ni jami ma ojoko calo dyel, gweno nyo rubia myero pe omi bot dano manok. Ludito kaka ducu myero ocam kacel. Jo pa lwa bene tye ki jok acel ma gilwongo jok oluko. Wan pe wangeyo dano ma kuro ciriba me tim pa lwa. Me aryo, wan bene pe wangeyo nying dano ma yubo wang jok oluko. Jok tu tye acel olwongo ni oloko mi palwa, okay? So I'm not gonna read anymore. Okay, this is just a brief introduction about where they are team tugi bedo nini. Now I'm gonna show you, okay? I'll be kwan about palwa later on. I'm gonna share my screen. Let me see how much time I spent already. Almost 20 minutes. Let me share my screen so I can show you where Palwa is located. Okay, Apo Amatek. Let me see. Eastern Equatoria. Let me make sure you can see it, okay? Okie dokie. Amos, I'm not sure if you're watching. If you're not, I'm going to zoom in so you can see it. This is Eastern Equatoria. Now, I want you to have in mind the different communities in Paloa that we just read about, okay? Remember, Paloa Tigi community na di aboro. Kanelo luoni Paloa, Amica, Koyo, Pabe, wala Pabe, Lamarati, Agata, Omere, Nyomeri, I'm not sure how to pronounce it. Lobone, Angel Lobone. Ki Isor, wala Isore. Okay, so now watch here on the map. I'm going to zoom out first so you can see, okay, where everything is located. Oops, sorry, it's moving. Okay, now you see the context, okay? That's Uganda, South Sudan, Ethiopia to the east, Central African Republic to the west, and so is Congo to the southwest, okay? Of course, the northern region is Sudan, okay? There's Juba. Now I'm going to zoom in slowly so you can see it, okay? Okay, now they said Pajok is to the west of Paloa and Oba is to the north, basically. So right there next to Pajok, you'll see the communities of Paloa. Let me open it up some more. Okay. This is all Paloa here, okay? Okay. See next to Pajok, you see all the communities of Paloa there that I was just reading about, okay? Lomorati is right there. Isoro, well, Isore. Sorry for not pronouncing it correctly. What else is here? Koyopabe, Agata. So if you go up north, that's a ball. You see, low T, Katire, cover. Okay. Now, let me see if I could zoom in more so you can see other places. So Lobone right here, or Choni Loboni. Lobone is also part of Paloa right here. So this is the border between South Sudan and Uganda, present-day South Sudan and Uganda. Sorry, it's moving. Okay, Lobone is right there, close to the border. Lobone is part of Paloa. Okay, so if you go up further north into South Sudan, you have other regions of Paloa, which is Lomarati and Isore. Well, Isore, Isor. If you know how to pronounce this correctly, please help me. Katire, konwakwana baret, kono katire, wala katire. Excuse my pronunciation, please. Okay, so this is mostly Paloa right here in this region, right here. Let me see if I can zoom in anymore. I'm not sure if I can zoom in. And I really have to kind of give an applause to the satellite missions able to capture this right now. It doesn't capture everything. It captures enough for us to get the idea of where Paloa is located, okay? We see this Pajok to the west, like it says in the book. And then to the east, of course, is Paloa. East of Pajok is Paloa. And right ahead up north is Oba. And you see Loti there. That's where God Loti is and other places in Oba. Okay. Now, what else can I find? Okay, what else? I'm gonna zoom out and let me actually show you another map first. I'm gonna stop sharing this one and share another one. Okay. Okay, let me see. I hope I can get it. This is Google Maps. I trust Google Maps. Is this where I was earlier? Let me see. It basically shows the same thing because it's using the same satellite mission. Google uses a lot of the same satellite missions from NASA. Let me see if I can zoom in. It still has Lobone and the same communities in Paloa. Okay. I'm not, if I zoom in any closer, I'm not able to get what I'm looking for as far as the other maybe 4 or 5 other communities in Paloa, but I'm able to get Lomarati, Isor, well, Isore, Lobone. I'm able to get Lobone. Okay. You can play around with this on Google Maps. Go to Google Maps and then get the satellite view. And you can always type in where you want to see. Here I'm looking at Paloa town, South Sudan, Eastern Equatoria. If I type in, say, let me see if I can get it, okay? Let me say Agata. Agata. I don't know if it'll be able to pick that up. Again, this is a satellite mission that is still being trained by the U.S. Agata, Paloa. No, it's not going to do that. Agata, Eastern Equatoria. I don't think it'll be able to pick it up. No, it's not able to pick it up. Let me see. What other places can I search? Koyo. Koyo pa Pabe. South Sudan. And I'm sure the spelling it may not be exactly the way it is through satellite. So some of these other communities, we're not able to find it through satellite. Koyo, South Sudan. No. South Sudan. No. So at least we are able to locate where Paloa is. Paloa is right next to Pajok, towards the east there. Okay. And that's all I was able to find for today. Just play around with Google Maps and zoom in to that eastern region next to Pajok, the region east of Pajok. Okay, that's where Paloa is. It doesn't pick up everything, but you're able to see some of the communities in Acholi territories in southern Sudan, present-day South Sudan, very close to the border of South Sudan and Uganda there. You see that Lobone, as soon as you cross over into South Sudan, present-day South Sudan, you see Lobone, and you work your way up and you'll see other places in Paloa, okay? That's as much as I can get for you today. And I know that I'll be reading about Paloa maybe, if not the end of next week, I'll be reading about Paloa the week after next week. I want to finish reading about Pajok Lacham and Pajok Lachwich. Okay. I hope this helps, Amos. I hope you're watching. Play around with that a little bit. Okay. Let me add it to stage. I guess I wasn't showing the screen. I wanted to. Okay. I guess I was talking without showing the screen. Right here, if you cross the border from Uganda into present-day South Sudan, you'll cross into Lobone from this side. Okay, from this side, you get into Lobone and you work your way up into other regions within Paloa. Okay, right here. And to the west of that is Pajok. I'm sure Pajok, they can either cross from Lobone or they may cross from here. Either way, you're right next to Pajok. And then to the north, you have a ball. Okay. I hope that helps. Please play around with it and see what you can find. And then let us know, okay? Apoya, I hope this helps you visualize where you're from or visualize where Paloa is in present-day South Sudan, okay? All right, friends, I'm going to stop here. If you have any comments, you'd like to share a map of Paloa or any other Acholi territories that we created locally in South Sudan or within Acholi communities in South Sudan, please share that with us. Leave a comment, like, share, subscribe to our YouTube channel, which is Chagila Acholi, and our official Facebook page is also Chagila Acholi. And I'm also on TikTok. I post snippets of these videos on TikTok. TikTok is Chagagi Kang dash South Sudan. I'm also on Facebook as Chagagi Kang South Sudan. Thank you so much, guys. Let me know what you think about the maps. I know for sure that my dad wanted to draw out a map of Acholi communities or Acholi territories within South Sudan, so we can see where all these little subclans are located today, or these Acholi communities are located today in present-day South Sudan. If you Google Acholi land or Acholi territories today on Google or anywhere on the web, you'll mostly find information about Uganda, northern Uganda, or Acholi territories in Uganda, but you won't find as much about Acholi territories in South Sudan or present day South Sudan. So my dad has been working on a map. I'm not sure how far he's got so far. He spent a lot of time in Lobone, but he's not from Lobone. He's not from Paloa. We're from Patanga. But anyways, let me know if you have any information about Acholi maps in South Sudan, apart from the ones we can find on the web or through Google Maps or satellite. Please share it with us. Please like, comment, share. Not poor. Okay. I'm Jacqueline Kango. It's nice sharing this information with you all. Let me know what you think. And I'll be reading about Pagaya next. Oil. Have a good night. I'm not sure if my friend there left me a comment or not. Amos, let me know what you think. Okay. So I can see if I can find more information or share that with you and other members who are watching. Okay. A while. Now, I'm going to start reading about Pagaya. I'm not going to be able to finish the whole thing because my son is not going to let me. But for right now, thank you guys. Take care.